Timo ma no isco no Frastimar ca Deus no m'at destinu Males cant'arena b'at in mare E undas cantu pesat su terrinu Su cannau ti toste su botzinu Manzana ca rallenta a t'impiccare Minutos cantu girat su rellozu Giolini sa cala de Puntorzu Giolini sa cala de Puntorzu Chi fessit u' 'orta chi arribu puntuali a traballu, arroriu. Nci funt giai totu is machinas, nci funt totus, mancu certu deu, cumenti a su solitu, ma innoi ant essi? Allai, good day. Giovanni! Sempre a tradu, orariu chi si spettat. Arriba in ritardu. A tradu forti. Eh, mi si offende benvendi. Ah? Mi so triballando po un'iscutta. Luca, prageri. Totu beni, tui? Eh, tirande innantis, nara cumenti podeus. Su triballu. Una lamita de prus fai. Eh, eh. Como depeus isterrer sos torrande a isterrer sos tellos. Eia. Ciao, saludi. Luca. Eh, est est a intro de sa macchina. Direttamente est lompiada sona sona. Zai no chi nd'at ollia, si no no chi 'ogaus sa zorronada oh, no est andada mali, no chi nd'at ollia, candu passat custu uliveru teniat sessanta quintali de ollia, ocannu si nd'at chimbi. E ita cosa andat mala? Ita cheres a ti narrer, ma no at propriu, custu est concimau, est est atendiu de. De si castiai meda. No dda. De si castiau tropu. Tocat a dd'abbandonai, a ddu lassai stai, a si chi ndi 'ogat. Va bè, cussu pagu chi est si chi ddu liaus. E certu. Aspetta. Vai. Eh no, a faca in gucchis depes andare, a faca in gucchis. No, depes aferrai solu su càbodo. Sceti su càbodo? Su càbodo ebbia depes aferrai. Corru depes aferrai. Eh. In modo de no fai bussacas. S'unicu olivariu chi benzo a iscudi est custu, onni annu. Mi ti fiant contendi. Immoi tui tenis u'atra scuadra, u'atra truma chi est traballendi, no? In u'atra parti. Eh, in u'ateru est un'olivariu, est in territoriu 'e Seneghe, però tocat a intrare de chirru 'e Bronaco. E cando fui pitzocu ndi tenia meda de olia, como seu pagu cumintzande a narrer, lassande fai a sos ateros. Tui de cale leva ses? Otantanoi. Ah? Otantanoi. Oh, ses pitzocheddu. Tenzo bindighi annos in prus de tui. Binti? Bindighi annos. Binti sceti. Solu sa pentzione est atesu meda ancora. Como. Eh oh, po totus mi parit. Funt partidos una bella pariga 'e seneghesos, ominis de una certa edade, binti trint'annos fait in Sicilia. E ma oh, zente tranquilla, andant a papai in ristorante, brava zente, però faende commentos, tanti si so allegande in sardu, e faende commentos de sa de una cameriera, minchia totu totu bene, totu cudda sempre sorridente, comunque cando funt andande custa ddi fat, a ddu scideis ca su sardu su sardu dd'ischideis allegai beni diaberu, ca deu seu Cuddas, cuddas s'est posta a arriri, at nau, no. si dda bufau, tanti chi triballau meda, como dda cheret, ma si cheret biri. Cin cin. Questa è aromatizzata l'olia? No, un'olia chi dd'eus tzacada intro de unu. Praticamente prima totu custa zona chi est olivetada asuba de Seneghe, prima fut totu a binzas, poi centuchimbanta dughentus annus fait est stetiu postu, furriau totu a olivariu candu dd'est stetia sa crisi de sa sas varias maladias chi funt sortias de America, est perdiu binzas medas e quindi est stetiu furriau totu a olivarios. E si connoscit sa su nome e sa callidadi de de cussas chi funt stetias pesadas in milliotucentunoranta no millionoixentu? Si, ma chi ca olivarios prus antigos meda puru, e funt sempre sas proprias variedades. E ite comente si nant? Est s'olia cheresia, est in italianu semidana. Ah, sa semidana totu? Si, olia terza, in Campidanu dda tzerriant olia terza. Eh si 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 si. Chi portat sempre, alla custa. No pentzaia chi fiat aici beccia comente calidadi. Portat sempre, naraus, unu pagu bogau su su culigheddu pagu bogau. Poi ddi est s'oliedda, dda tzerriaus oliedda e sa bosana, e s'olia manna chi est tonda di Cagliari in italianu. Esattu dd'eis furriada puru cun cancu innestu o dd'eis lassada sempri originali? Prima candu deu fui pitzocheddu iant betiu olia meda, matigheddas medas de ateras olias, como in generale de cussos olivarios meda ddos ant torrados a innestai poita cussos chi andant mezus, a parte callinchi cosa, funt sempre cussas tres variedades. Ca fintzas callinchi mata de pitza 'e corroga però cussa est u' pagu prus mala a triballai, poita in d'unu olivariu generalmente cussa chi si punghit po prima e quindi Ddi furriat sa musca, dda carriat sa musca. Dda tirat sa musca prus de sas ateras e quindi no est chi siat malu s'ozu però ca dda bies sempre prus prus delicada comente. Oit de nai puru ca candu. Cheriat triballai a banda naraus, poita in aterus zassos dda faint a olivariu cumpletu e tenint risurtaus bellos, inoghe su risurtau no est chi siant bellos meda, ecco. Oit de nai puru ca candu furriat sa musca lompit po totu e pigat fintzas cussu chi chi normalmenti no dda no dda currit. Si, chi est a su costau, si, purtroppo, però. Cussu est. Comunque sos chi funt andende mezus, chi nois cunsizaus comente cooperativa, funt sempre a torrai a ponni matigheddas o innestai sempre cun sa variedade principale chi teneus nois, chi funt sas prus fatziles a triballai e sas prus chi si funt adattadas a su clima nostu. E a su monti che e cussu cumandat, poita chi 'olit tenni pagu pagu de continuidadi donni annu est a nai circat de non sighiri sa giornada. S'olia cheresia chi carrigat meda tenet unu pagu su difetu de essi prus unu annu carrigat e unu annu prus pagu. Mandronatza est a nai. Eh no, s'annu chi carrigat, carrigat, no. De bisura abarrat de custa de custa dimensioni, beru? No no fait prus prus manna. E cumenti arresa ita ita s'abetais? In bidda solitamente sa resa media facat su seighi, como ocannu ocannu passau fut prus bassa, ocannu est prus bella prus bellu s'ozu de ocannu passau e prus prus bella Mancai propriu prus pagu in custu mesi de donniassanti e de. No dipendet de cosa meda, no est a narrer de poita certos annos certu chi no proet sas resas funt prus artas meda, però s'importanti est chi fetzet ozu bellu e quindi sas resas contant finzas a unu certu puntu poita poi sa resa est tocat a biri cant'abba ddi at in mesu e su chi contat est chi bessit s'ozu bellu. Cussu già est prontu, podeus giai pigai, o no? Si. Alla, andas cun issu, alla, issu est su capumastru. Sigo issu. Ei, ei, a faca in cucchis. No, no. Vai, vai, vai. Eh, sighi, poi in fatu a issu. Eh, prima, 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 prima. Ci n'è ancora. Aspetta. Nos semus presentados, Luca. Podeis andare. Andale, andale. Tzaccai. Seu arribau a tradu e seu pagu scidu puru, mi parit ca depu spibillai, tochi innoi innoi. Ejò Luca, movi. Eh eh, certu ca incarreraus su traballu lestru aici, no est a ddu fai a manu in unu cabitzabi anca non ddoi at logu mancu po una scava. Totu atra cosa cun unu tratori. Là là, dda imprassat e ddi bogat su dabori 'e sa schina a sa mata. Basciu chi no dd'acabit de is arrexinis. Ta diaulu, m'introbeddu sempri cun custa arreta. Mancat mata di ca fundu o est capa. Tantu chi ddu tiras a s'ateru torra, dai. Eia. Eia apu biu. Is pabas? Oh Pietro, e beh, de diora meda ddu fais custu traballu. De candu fui pitzocheddu cun babbu a s'olia. T'agradat? Ti praxiat? No, no, a mimmi su sartu m'est sempre praxiu. Babbu teniat bestiamene prima, baccarzu, però deo no no apo sighiu s'arte de baccarzu. Cust'otu de obia, otant'annus a su mancu. No, no tenit mancai chentubinti, poita fut de babbu ma de nonnai naraus, quindi dd'iant dividiu metade cun babbu e metade cun sa sorre, sa metade de bassu infati si biet sa limidi inguni, dda bies sa perda, cussa est sa limidi, unu terzu de bassu fut de sa sorre de babbu. Duncas est stetiu sempri u' otu de familia. Eia, eia. Poi candu ant dividiu tra tra fardes a issu est tocada cussa parti. Eh, certu ca candu bis matas buidas, ca portant pagu frutu no est unu prexu mannu, est unu dolu. Chini bivit po sa terra no tenit unu sentidu meda asseliau po custas cosas, e ca no torrant is contus. Totu custu mi fait pentzai a una cantzoni ca portu in conca, e dd'ollu pesai unu pagu trista, e no biu s'ora de pigai su mandolinu. No, abeta, no est trista, prus che annugiada est mellus una cantzoni de unu chi s'intendit inchietu. Unu inchietu ca no scit innui andai a parai, poita no arrannescis ad agatai arrespusta. Dai custa scarriga bemindi. Ma candu no ddoi at nudda de umanu ca ti podit arresolvi cosa cumenti custa, ita fait? A chini est chi podit torrai arrespustas? Chini sonat blues in America at circau meda 'otas de pedire a su diaulu o a Gesùs. A bortas at agatau respusta, a trota no. Oh, labai, est cosa strana meda, eh. Sa mata 'e obia est sempri stetia unu sinnu de paxi. Ma comenti podeus tenni paxi aintru de nosus candu su traballu matessi est trumentosu e no sceti chi no ballit sa pena ti torrat a contu? E in giru a su mundu. Candu in terra trumentada sa chini portat gherra nci 'ogat matas de obia de cent'annus de su satu cun scavadoris po ci 'ogai sa genti ca ci traballat e ci fiat prima de issus. E ita est amori po sa terra custu? Bah, ma abarraus sperantzosus po is piciocus, po is pipius cumenti issu. Ma poi a custos pitzocos puru tocat a ddos portai a su sartu. Già si bit, già si praxit. Si no bient s'ozu in s'ampudda e no ischint mancu comente est fata una mata 'e olia. Facili. Inoghe in sa biddighedda su paghitzeddu si salvaus, ma in citade in citade sos pitzocheddos de aberu no ischint mancu comente est fata. No iant mai biu. De seguru pensant ca s'hamburger est fatu de de no ischint mancu chi est petza o atera cosa puru. Est comente candu a s'asilu nant eus papau bastoncini, eus papau pisci. Eh, pisci etotu. Canti seis in sa cooperativa? Cooperativa seus zai treghentuchimbanta socius. Treghentuchimbanta, pagu prus, poi fatu fatu, sigomente s'edade de sos socios est arta meda, funt pitzocos chi triballant in su sartu torrende a su contu chi fiaus nende prima, chi nd'at pagos. S'edade media de sos socios de sa cooperativa at essere zai oltre sessant'annos. Ddoi at puru su fatu ca in me is biddas, ma in totu sa Sardigna e in totu s'Italia, nascitas nci ndi funt pagus, duncas Cussu est beru. Is pius piciocus ca podint arriprendi su traballu de is mannus est sempri prus pagu. O si ndi furriant a un'atru logu e partint. Ma poi est ca a triballai in su sartu no cumbenit, beh bies comente fia nande prima, custu olivariu ocannu passau fut carrigu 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 de olia, ocannu ita fais, si tui campas de custu, ita ti campas, de una pariga 'e quintales de olia? No fait. U'annu est annada mala, s'annu a pustis est annada peus, s'annada bella candu si tocat. Cantu fait s'aneghe de estensione de obia, est a nai cantu ettaros ant. In bidda mi paret chi funt zai chimbichentu ettaros de olia, funt sessantachimbimilla matas de olia. Sa produtzione media cantu at a arribbai in tonnellata? Ocannu passau eus triballau zai chimbimilla quintales de olia, ocannu no pentzo chi eus arribbai a tres. Un'annada bella inoghe est po nois candu si triballat a su mancu deghemilla quintales de olia. Un'annada bella, ma seus de meda chentza ndi biri. Duncas prus pagu genti chi traballat su sartu, poita no ddoi at ricàmbiu generazionali. Si, si, si. E pagu produtzioni poita mancai su su tempus, su clima e cussu chi est, su benidori no est beni beni postu. Infati, ma infati po ocannu nois de siguru chi pigaus su pretziu u' paghitzeddu de prus, Certu, s'ozu est pagu, pagu e nudda, quindi tocat a chi pigai su pretziu unu paghitzeddu, quindi c'at unu muntu 'e zente triballandi inoghe cheret pagada puru, e de ita ti pagas, chimbe quintales de olia ita ti fait, in resa de ozu non ti fait nudda. Beh, deu torraus pagu pagu, dai, est acabau sa birra chi deu torraus. U'annu carriga pagu e s'atru peus, podis crei ita ndi cumprendit sa genti candu biri su pretziu de s'ollu ca sighit a essi sempri prus caru. Nudda no essi nudda, ita si depu nai, a tenniu 'eni stetiu, meda seu stetiu a ddu castiai, depu abarrai chietu, chi 'ollu pesai deretu, e pagu chi siat tenni 'ollu, 'ollu assetiu. Chi Gesùs no arrespundit a pediri su dimoniu no abarrat atru de fai a tocat sciuiai iat a tocat circai a circai bona sorti cun d'una petia sa tenta po tenni sa muda prena. Sa petia parit unu dimoniu Circhendi Maimone Gira torra agoa sigu primu torra agoa ascurtu fragu 'e intzertu Girat sa manu e si furriat a s'imbressi Conca a su coru de sa terra. Ammentu ammentu un'ammentu Candu est annada 'ona no ammentu maba est ocannu Peus fiat s'atru annu S'annada bella candu t'eus a biri mai Candu si tocat Candu si spetat Candu eus a biri o annada bella puru Ei bonu mundu Sperdia is matas de olia Sperdia is fillas nostras Sa tarea de una vida E arrint sighint a arriri Ita tenint de arriri. Vai verso su. Vai su, vai. Questa è larga, bene. A Pier! Como est birde su birde, cantu andat bene totu. Est fatto bene. Eia. Questa è una, due, tre. Io ho fatto. Basta. T'as acabau de prennere inguni, da? Eh. Vero Toro? Eia. Betta. Boh, boh, boh. Poggi, poggi. Guarda quanto appezzando lì nei monti. Ah io fusti nande qual è il bello della giornata? Est custu. Ma si sei e buffai papai. Sicuramente siamo più in forma, eh. Mi pari ca dd'eis inzetada. E non ce la sveniamo solo con questo, però questo giro. Est totu cosa bona. Produtzioni de innoi de de Seneghe. Su casu si, custu est comporau in butega. Tamatica scadata fais tui? Babbo, mi sa che il formaggio... Babbo, cosa c'hai oggi che non ti Custu est su strumentu miu, dd'apu pediu de pagu. Mi praxit a ddu portai cun mei. Po pigai ispiratzioni de su traballu chi fatzu. Però dd'apa, ti dd'apu a furriai cancu cancu versu, mi ddu scriu, una improvisada e ti dda ti dda torru in musica puru. Est unu strumentu ca mi Ma ascurta una cosa, ma comente mai su mandolinu? Eh, in poita Sardigna, ca no est una Est facili a ddu portai. Unu strumentu. Est lebiu lebiu, castia. Ti ddu portas avatu, no depis a timi a nudda, ti andas a monti tranquillu. No, no est comunu, dd'amu pigau in continenti e mi praxiat s'idea de mi ddu portai e de sperimentai cun custas cosas. Però no, no est nimancu unu strumentu sardu, est a nai. Fortzis prima in antichidadi si usat, ma no sciu, no seus prus prus famosus cun su sa chitarra manna no, sa chitarra de su cantu in re, sa chitarra ca pentzu chi siat de origini ispagnola. Probabili chi siat asinchi puru, si. Ddoi at cancu sonadori innoi a Seneghe chi fait cositeddas aici? Sonadori, eh si, dd'est calincunu chi ndi fait de custus istrumentos particolares. Est custu mondo mondo pipaiolu ddi naraus nois a parannomini e fait totu de custus istrumentus e e dd'arresurtat puru sa sa cosa. E si ddu inventat issu puru o E si nd'inventat no istudiat u' paghitzeddu e custu ddi praghet e No, est bravu, est unu bravu bravu pitzocu e bravu. E tu no ti ses mai atriviu a sonai calincuna cosa? No, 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 deu no seu. As lassau a is atrus? Deu no seu praticu. Mancu a piticu? No, no, no. Su pitarolu, su pitaiolu. No, no, deu istono fintzas allegande, quindi no. No is campaneddas, nudda? No, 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 no seu praticu de custas cosas deu, no. Ne a cantai, ne a ballai. E ita ti praxiat a fai de piticheddu, tandu? Ma deo sport e e a triballai, a pitzocheddu mi praghiat in su sartu cun babbu. Ah, si cumintzat de propriu de de atesu, de candu fiast piticheddu tandu. Babbu fut bacarzu, però deo no apo sighiu cuss'arte, no apo sighiu cuss'arte. Però ndi cumprendis de Callinchi cosa de traballu aici puru. Callinchi cosa si. Bacas e poi? No, babbu fut bacarzu ebbia, no, arbeghes ndi teniaus, però ddu teniat unu pastore chi fut a contu, teniat sas terras in afitu po babbu e teniat teniat su bestiamini a contu sua. Tenis arragodus bellus de cust'arti? E certu, si, a mimmi m'est sempri prachiu triballai in su sartu. E ita ti ita ti ingollit de prus che una cosa positiva, bella chi as fatu Sa cumpangia Sa de babbu a totu. de babbu, certu, si, ma poi intendis custos sonos, custu si a bortas est silentziu, a bortas intendis callinchi pizone, callinchi callinchi versu de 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 animales, in su sartu mi praghet a mimmi. Est una forma de poesia, nant medas. Eja eja. E pentzu puru a medas cantus ca ca nci funt In Sardigna nascint pròpiu da sa manera de abarrai impari cun sa boxis de sa de sa terra, de is animalis. Si si si. Innoi teneis coro a cuncordu o tocat a artziai de prus? No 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 no, in bidda nd'at tres o bator de contos de de coros a cuncordu. Tres o bator? Si si si, funt comintzant de pitzocheddos e poi a a mannos comintzant a cantai in paritzos ballos, nois teneus su ballu sardu chi ancora est una traditzione chi in bidda est est sighendi a andai, quindi faint meda. Su passu torrau no, est prus campidanesu? Passu torrau no, est campidanesu, innoi faint ball'e cantidu meda. Ball'e cantidu. Teniaus fintzas poetas nominaus meda in Sardigna, Boricheddu Trogu, e issu at imparau pitzocos meda a cantai a cuntratu. Beh, duus o tres corus in d'una bidda de cantu bividoris nci funt in Sàneghe immoi? In bidda. Otuxentus, milli? No, prima ddoi fut una cantzoni che chi fata propriu de Boricheddu Trogu, chi nariat, seus casi tremilla diferentes de malas trassas e intentziones, però de tremilla como seus sa metade, seus a mill'e ses, pagu prus. Eh si, va bè, est su disisperu de totu sa Sardigna e de s'Italia de de basciu, est a nai ca sa natalidade de chini tenit fillus est sempri prus pagu e duncas biveus custu custu mundu arrabiosu. Certu, deu puru seu testimonzu de custa cosa, poita nosu in familia, deu tenzu una sorre e invetzes deu como coiau tenzu u' fizu ebbia, quindi, però prima familia, pobidda mia sa su babbu de de pobidda mia Fuant bartodighi fardes. E sa tenta de ndi fai s'atra dosina tui non ndi tenis? No pentzu propriu, no si dda fait. Ses giovaneddu ancora. Eh giovaneddu e totu, zai chimbant'annus collaus, no no no. Prima ddi portaiaus, ddi portaiaus bidea, a su mancu de fai sa copia, a su mancu su ateru po ddi fai cumpanzia, però no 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 e ispettaus candu seus prus tranquillus chi si ddu podeus permittiri, no fait, no fait ca tropu cosa 'e pagai. Già no seus in su tempus de su fasciu ca donat su dinai po fillus medas. No no, est totu atera cosa. Mi ddu deu puru mesu lambrighegnu ca dd'istat beni. Eh, t'apu nai sa beridadi, oi no, est sa primu 'orta chi biemus su tratori traballendi, est a nai fadendi su sanzia sanzia sa sa mata. No dd'emu mai biu poita in domu nosu costumaus a ddu fai dogna tanti. Ma is matas funt de frangivento, est a nai duncas no ddoi at logu meda e tocat fai totu a manu e no nc'est su su logu po dda po dda scutullai. In Seneghe nd'at una pariga de custos pitzocos chi tenent custu trattore cun scuotitrice, prima ddu teniat s'oleificiu, teniat duas scuotitrices po contu sua e Ma est. E immoi non ddu tenit prus? No, s'oleificiu prima ndi teniat duas duas scuotitrices, poi iat pigau unu trattore cun cun scuotitrice e totu, però no torrant sos contos mai, poita candu chi ddu lias a manu anzena No est tanti su traballu de manutentzione, est tanti su traballu de fiducia. Tui finis cuss'orariu, finis e ti ch'andas, no est chi si est sa tua sa macchina tui aferras ca ischis ca cras depes torrai a triballai e quindi ti dda tenes a contu sa macchina, quindi e ingrassas e abaidas e dd'est una perdita 'e ozu e sistemaus custa, candu ses a manu anzena finis cuss'orariu, cras si bolis triballai triballas, si no Tantu. In Seneghe cantu otus ci funt pesaus a olivariu, est a nai cantu etarus de olias ci funt. Dd'apu domandau prima a Giuanni però no intendemu beni cun su tratori e totu, m'est. In bidda c'at zai chimbichentos ettaros a olivariu, funt prus de sessantachimbimilla matas de olia pesadas e s'in prus funt totu matas secolares, cioè una mata comente custa tenet prus de chent'annos, comente custa chi tenes a palas tuas tenet prus de chentubinti annos, no no funt olivarios noos pesados po narrer in ordine, custu comente comente sestu antzis est abbastanza in ordine, est est a tenta 'eretta, però c'at olivarios meda chi funt a partigheddas de deghe doighi binti matas e poi passas a s'atera parte e no no funt coltivatzione intensiva comente nant como custos chi chi allegant de sa de sa comunidade europea e coltivatzione intensiva feus ozu no no in bidda non funtzionat asinchi chi bies comente est su logu inoghe est totu perda, est unu pagu in costera, antzis custu est stau bene puru, però. Ddoi at logus anca is matas no tenint unu pranu. A terrazzamentu in modu chi abarret unu paghitzeddu, no seus unu paghitzeddu disagiaus, comente nant cussus. Deu sta nendi ca babbu tuu fiat bacargiu, duncas dd'as sempri bia sa sa vida de su satu, de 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 ita seus chistionendi, e fintzas aiaiu puru traballat in su satu. Si, si, va bè, de aiaiu no dd'apu connotu, però babbu est sempri istau coltivatore diretto, quindi bacarzu, fiat forazu, olivarios e totu, quindi deu seu sempri istau in mesu 'e su sartu e totu po po betai una manu 'e azudu e deu deu dd'apu sempri fatu de pitzinneddu. E sa scola ses arrennesciu a dda fai? Poita fiast meda. Apu istudiau. Ci fiat bisongiu de traballai puru. Deu apu bisongiu de traballai, però eus, ant fatu issus custu sacrificiu de mi mandai a istudiai a Aristanis, apu fatu industriali, perito meccanico e dogna cosa, poi deu no apu sighiu cust'arte, apu fatu atera cosa, como seu fendi atera cosa etotu, però a su mancu s'olivariu no tenzo prus bestiamene. S'olivariu est de familia. S'olivariu est de familia est, custu est, ddu tenzo impari cun sorre mia Matas de centubint'annus mi narasta. Si si si, est un'olivariu de prus de de chent'annus. De atra atra fainas fais, a tratis, sighis sighis s'oleificiu, sighis custa terra e ita fais? Deu sigu s'oleificiu po Segundu triballu, naraus. Sigu custa terra, terzu triballu. Su primu? Su primu triballu deu triballu comente comente manutentore in unu in caseificiu. Ah. In Aristanis. In Aristanis. Eia. Est. Ma mugere tua ti bidit dogna tanti in domu? Candu a bortas deu, poita deu chi a is chimbe 'e manzanu dogna dì, a bortas rientro Papu a prandet e chi torrat a bessiri e rientro chi issu ca pobidda mia e fizu miu funt zai croccaus quindi a si biet est a sa dì a pustis quindi. Poi Seneghe Aristanis est cuaranta chilometrus no? No est una binti chilometrus est pagu cosa. Aristanis est una cooperativa de chi fait casu. Cooperativa allevatori ovini, innui triballu deu. E tui fais manutentzioni de sa. Manutentzioni, deu seu. E macchinas chi ci funt. Esatto, deu seu intrau comente autista inguni e ddi seu zai bintichimb'annus inguni. Pentzu chi siat u'arti speciali, est a nai, no est ci funt meda genti ca ddu fait su manutentori de is macchinas, no? No, seus. Cioè depis sciri ita ses fendi. A mimmi cuss'arti mi praghet, eh, mi passat sa die chi mancu mi nd'acatu, eh, deo intro a sas ses 'e manzanu, arribo a sa una che non mi seu frimmau unu minutu, e ti passat sa die mancu ti nd'acatas. Est no, a mimmi mi praghet, mi praghet comente triballu, mi praghet mi praghent sos collegas puru, poita bi est un'armonia comente triballaus e est totu totu una cosa chi ti fait passai sa die e mancu ti nd'acatas. Poi arribo a arribo a inoghe e a ollifìciu e poi mancai sa familia puru. Funt sempri is cosas ca faint prexeri. Certu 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 si. E sa familia puru in su tempus suu. E sa familia certu. Su traballu primu est cussu eh. Si si. Sa familia poi. Certu certu a bortas ddi est No, ti ddu nau a bortas, mulleri tua no t'ascurtit. No, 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 però a bortas ddi est fizu meu puru che. Cant'annus tenit? Doighi annus tenit, issu andat in moto paghitzeddu e generalmente sa zobia chi ddu depu liai, issu fait iscola de moto motocross naraus e quindi specialmente in custu periodu sa zobia, eh Giovanni no fait a ti chi liai, tenzo cosa 'e fai E va bè dai andaus chida chi Già non s'inchietat, già ddu cumprendit. Issu puru, certu, ddu cumprendet, però mancai si no andaus sa zobia andaus sa 'ominica, ca sa 'ominica s'ollifìciu est serrau e quindi andaus sa 'ominica, però Va bè, su traballu 'e s'ollifìciu cantu fait, tres mesis, cuatru mesis? Nimmancu, nimmancu, est sempre, sa campagna 'e s'ollifìciu est sempre prus prus pitia, prima comintzaiaus de sos primos de novembre finzas a a su mancu comente as nau tui, tres o bator meses, su mesu de fiarzu fiaus ancora, fiarzu e marzu puru fiaus arregollendi olia, como unu mese duos puru e finia sa campagna Poita prima s'arregolliat s'olia de terra, prima no ddi fut comente eus fatu custu manzanu, scuotitrice, prima si abetat candu arruiat. Prima ispettesti sa molliaientu, tenisti sos tellos isterrios in terra, candu ddi fiant sos tellos, si no s'arregolliat de terra puru eh, però s'ozu fut totu un'atera cosa de comente est como. Certu. Sa mata de s'olia est stetia sempri una mata de paxi est a nai, immoi de totu custu carraxu chi est sussedendi in Palestina, est a nai puru de de genti chi andat a bogai matas de obia de una terra chi pentzant chi funt chi chi pentzant chi est de insoru, ita ndi pentzas tui? Cioè a bi a bi matas de duxent'annus, cent'annus bogada sceti poita ddoi at unu ca 'olit custa terra ca No si scit de chini est, segundu issus, e cioè est una. Est cussu, cussa est u'atera palliatzada bella, naraus, poita ndi 'etant sa sa domos, ndi 'etant, cioè, ita ita ndi torras a pigai de custa terra, macerie. Una mata chi ti cheret ti cheret chentubint'annus, a ndi torrai a pesai una 'omo, si fais in presse, cioè si cheres, si tenes dinai, in duos meses nd'as torra a pesai una 'omo, ma una mata de olia cantu ti cheret a nda torrai a pesai, ti cheret chent'annus. Poita sa cosa peus chi nant est ca custa terra est sa mia e dd'ollu deu, no? Però no parit ca tenint meda amori po custa terra, poita funt fadendi de totus de totu. Si ma ita ndi tenis de tenni una terra ammuntada de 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 cimentu de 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 macerias e de ita, de nudda. Boh deu non non ndi cumprendo de custa zente ita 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 tenint in conca. Ita tenint in conca, est unu machimini, po contu miu est unu machimini. Nois istaus beni ca seus totus in paghe, certu, essendi inguni mancai arresonas in modu diversu, però boh, no dd'iscu, no iscu mancu ita ti narrer. Immoi custa obia chi eus segau, chi eus chi eus boddiu, tocat a dda portai drabessi a dda. Certu. Po dda molli. Tui tenis s'atividadi de, mi fiast narendi prima, tenis s'atividadi de s'oleificiu. Si, comente comente regola, prima chi dda lias, prima dda molles e e Mellu est, no come e prus bellu bessit s'ozu. No cumenti fadiant prima i 'ecius ca dda lassant spraxa po una cida. No no no, est est cambiau totu de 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 trint'annus a cust'ala est cambiau totu sa cosa prima. Eh, ti cumprendiu chi s'arresa fiat minore chi no S'arresa e sa callidade, sa callidade, prima faiaus ozu lampante inoghe, como invece feus olio extravergine e de callidade bella puru, cioè noi seus unu Seneghe est nominau po fai ozu bellu in Sardigna e in continente puru si si segundu innui andas e intendes Seneghe, eh Seneghe sì città dell'olio, est Eis tentu premius? Eus tentu premius a livellu internatzionale de che chi como est est de unu pagu chi non ndi torraus a binchiri, s'urtima 'orta chi eus bintu Ercole Olivario fui appena presidente Ercole Olivario, Ercole Olivario est unu cuncorsu internatzionale a de de sos mezus chi ddi est in Italia e in continente e nois seus s'urtima 'orta in su duamilla e deghiotto seus arribbaus segundos in categoria fruttato medio però eus ateras bortas eus bintu finzas su primu premiu cumenti categoria fruttato intenso poita dd'est una pariga de de cosas chi influint po narrer Ita funt custa callidadi, su fruttato intenso est ma sa Fruttato intenso dipendet de comente tui comente tui ddu pones in bucca s'ozu chi chi ti abarrat su piccante forte, custu candu dd'intendes forte forte che casi casi t'arreschet in s'uturu, cussu che est a narrer chi est fruttato intenso. Ca strisciat unu pagheddu. Eia eia, ca ti ndi liat s'allidu, ti ndi liat s'allidu forte forte, custu est fruttato intenso, poi a bellu a bellu chi calat est fruttato medio e poi fruttato leggero. Però cussu dipendet meda de s'annada, de si proet, si no proet, si si s'olia est birdi meda candu nd'iscudis, si est madura, chi est niedda, insaras a bellu a bellu chi calant custos i polifenoli e quindi cussos prus prus polifenoli tenet s'ozu e prus t'arreschet in s'uturu. Cun su tempus dd'ant a perdi puru custa. Certu, certu, cussu dipendet meda de comente tratas s'ozu tui, candu nd'arregolles, cheret arregortu a no a sa lughi, quindi in istrezos de de acciaiu e quindi no espostos a sa lughi, no espostos a a su a s'aria, est comente su 'inu etotu s'ozu. Totu custu processu dd'apu a biri in. In s'oleificiu si si biet. Sa prenzadura, no? Chi fadeis. Cumenti cumenti est su processu? Unu unu at appena scutu s'olia, arribat, Nois su turnu suu. Eus iscutu s'olia custu manzanu, eus prenu sas cassetas. Tui chi ses presidenti iat essi su primu immoi. Ti ndi faint passai totus, depis rispetai s'ordini. No pentzu, depo rispetai sos ateros. Mancai ca ddi seis bois ateros, mancai si faint passai ananti. Però chi no intras tui s'oleificiu sighit a fai su traballu suu, tenit calincunu traballadori chi est inguni. Certu, certu, ddi funt sos operaios e. Cantu ndi tenis? Teneus, ocannu seus in chimbi, seus, funtis in chimbi operaios, prus Eus eus perdiu duos operaios de ocannu passau, però ocannu est un'annada u' paghitzeddu. E duncas mancai non ci fiat mancu su tanti de si su tantu de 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 cricai atera zente, eia. E mi fiast narendi. Como arriba arribaus a s'oleificiu, is cassetas as bistu ca funt u' paghitzeddu burtas de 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 foza de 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 linnighedda de cumenti ndi calat de sa mata, betaus a sos cernidoris, pulleus totu s'olia e poi benit pesada, in base a cussu chi chi liaus nois, chi liaus, cantu funt, deghe quintales de olia, deghe quintales chi ddas lias e Ah non lassais sa linna e sa folla po. Potremmo sentire puru. No, no, sapore sapore 'e linna in su in s'ozu no andat bene, no. Sapore 'e foza podet andai puru, a certa zente ddi praghet su intender su fragu de sa foza de olia, est no est unu difettu. Fai a linea. No est no est unu difettu. Po gustus e dda fais pagai prus de prus puru. E poi si podit fai puru. No si scit mai. Eia, deu ddu podeus provai. E u' 'orta ca si si 'egat si si lianat sa sa folla cun sa linna, tessit s'olia, ddoi est sa prentzadura. Chi chi dda liaus a su pesu, benit pesada, in base a s'olia chi chi liaus, si zant si zant s'ozu, poita chi liaus mancai deghe quintales de olia, nois nois in in olificio teneus feus ammassu e partitariu. Ammassu? Ammassu cheret narrer ca nois poita zente meda mancai no fait deghe deghe quintales comente eus fatu nois, mancai unu andat e iscudit a canna e tenet battor matas de olia, anziché ndi 'ettit deghe quintales betit otanta chilo de olia o mancu mancu chilo mancu unu quintale 'e olia, quindi chi dda liat inguni e sa prentzada po po mancu quintale 'e olia no no ti dda faint a contu a contu tua a contu tua poita Su chi no dda depis ammisturai cun is atrus esattu poita sa prentza chi teneus nois nois teneus gramolas chi faint battor quintales quindi si chi 'etas unu quintale 'e olia no triballat nimancu de giudu quindi no no arresurtat ne a triballai bene s'olia e nemmancu s'ozu ti bessit comente si spettat. Quindi nois feus s'ammassu, s'ammassu cheret narrer ca bettaus totu a pare cussu chi bettit bettis tui, betto deo e quindi arresurtaus a a triballai bene cun frangidura e gramolatura. Ti narat gra? Gramolatura. Gramolatura. Poita s'olia benit mollia, e cussa est sa frangidura, e gramolatura. A pustis de sa frangidura sa pasta de chi de s'olia chi benit maghinada, chi quindi est pasta de olia impare cun cun su semene chi benit molliu e totu, andat poi in gramola e benit a bellu a bellu non naru maghinau, est coccolau, est est in modu chi. Ma chi deu ti fatzu una musichedda paxiosa de ponni dogna 'orta chi ses mullendi s'olia in custu processu, segundu me sa callidadi at a aumentai, ti dda de seguru, de seguru. Ti podis atriviri puru a pigai u' atru premiu po custu. E certu, e mancai pigat cualidade puru. Si scit de gustu de cumenti No, no, poita no, de seguru, de seguru bessit prus bellu s'ozu e prus. Però ndi tenisi cosa de contai in sa buttiglia, no t'at a mancai logu. Ma a sa zente ddi praghet, ddi praghent custas custos contos, tocat a a ddi a ddi presentai s'ozu, custu no est ozu, custa est una poesia. Bravu, aici, si si, seu d'acordiu. Seneghe, postu ti an in logu ariosu, miradu da totu Campidanu. Su cupolone tou maestosu imponente in provintzia d'Oristanu. Retzis as totu cun su coro in manu, ca ses bell'ospitale e ditziosu e s'adattat inoghe onzi cristianu. Po s'aria 'ona e su monte umbrosu. Setzida ses in mesu a sa Sardigna, O poderosa e rustica dimora, o bella bidda mia forte e digna. Sos nadales m'at dadu Deora, e ses tue pro mene mama benigna. T'ap'istimadu e t'istimo ancora. Fia una poesia di Gian Diego Zuccheddu, unu pastore de Seneghe. Mi praxit custa bidda e sa genti sua. Est gente ca connoscit bene s'ispaborzu e su fadiori de unu traballu ca comente a ocannu a bortas no ballit propriu sa pena. Ma sa poesia, o o su cantu 'e su cuntratu de Seneghe o su balle cantidu ca tenint, funt formas artisticas bias Puru ca sa bidda tenit pagu nàscidos, andat beni, ddu scieus, ma est cumenti s'imprus de custa Europa, o Europa bècia ca no tenit gana o sètiu de cumprendi cali funt is tempus chi seus bivendi. In logus cumenti custu a Sèneghe. Si pesant cosas bellas, comente su festival chi faint a Cabudanni, su festival de Cabudanni sos poetas. Ita prexu a sciri ca su Cabudanni no est sceti po massajus, ma po dognunu de nosu. E chi siat intzandus bonu cust'ollu, là, ca bessit in custu logu aici poeticu e artisticu. Oh! Ma nois eus serbiu totu su manzanu puru. Ah, mi lampu. Po pigai su scommu ca est rutu in terra. Pregatene. Lia. Va bene, e io si può fare. Su binti a innoiai. Ah no, sa chi nd'at ollia. Prima Riu, at nau, deu ddu 'endo totu, cussu chi potzo bendere bendu, poita tantu non si dda fatzu a carrai abba. E issu fut postu bene puru de abba, de funtanas e totu. Però no. Unu disisperu. Si, si, fut unu disisperu ocannu, eh. Fai su giru de is atras machinas? Eia, eia, aiu. Propriu a cussa non chi dda cotzis asuta, eh. Quindi as bistu comente funt, como est frimu poita sa si biet ca tenint ateru sas gramolas funt totus impegnadas, quindi però pulliat s'ollia a sa lavatrice chi est inoghe. Como issu at atzionadu cussa lavatrice e est unu vortice de abba chi salat s'ollia e chi calat a inoghe e como dda comintzaus a bider inoghe calande. Samunada custa lavatrice, inoghe bi est custu, bi est unu. Le gramole. E poi gliele apriamo. Frastimo ma no isco no Frastimar ca Deus no m'at destinu Males cant'arena b'at in mare E undas cantu pesat su terrinu Su cannau ti toste su botzinu Manzana ca rallenta a t'impiccare Lulas cantu gira su rellozu Giolini sa cala de butozu. Oh bellu custu traballu eh, ma no biu s'ora de mi nd'andai, m'est pighendu dabori a conca totu custu budrellu, issa. Nudda non torra nudda candu arricis sena pagai Ti t'ant a ponni cun lucudda sa tontesa t'at allochiai Ita de interrai bio de frimai Feisi e sciareisi o genti maba Bendidoris de terra e de mama.